¿Dónde está? ¿No lo Nacim. ¿Nacim malo o bueno? Y bastante malo. ¿Bastante malo? Bastante malo, no sé por qué me dieron un personaje así. Hendy ha peñesũke Amán, príncipe de Persia renondépe. Taha'e mitã térã tuja. Pehendúmapa, pehecháta hína ág̃a 13 de Adar. Ni peteĩ. El niño 1 y 2. Ajá. ¿Es bueno o malo? Bueno. Mardoqueo va a ser. ¿Cuál es la frase que va a sobresalir ahora de Mardoqueo en guaraní? Che ndajayvymo'ãi Amán renondépe, que quiere decir que uno no se va a inclinar ante Amán. Péro ko mba'e añoite ndajapomo'ãi. Mba'éiko ite. Amir. Amir. Y bueno. Bueno. Sirviente de. Mardoqueo. Ah, entonces de los buenos. Está bien. Más o menos. Está bien, más o menos. Soy tramoyista y músico. Ah, tramoyista y Así músico. que Está bien. lo anuncio ahí cuando anuncio. El anuncio de muerte. El anuncio de muerte para todo el pueblo. Del escriba. Del escriba. Sí. Está bien. Etiopía peve ha opavave oikóva Persia. Atac. Siervo Atac. Esther. Bueno. Siervo Esther. Está bien. Mismo que che, va no cambió. Dijo lo mismo otra vez que no cambió nada. Ah, que no va a cambiar nada. Está bien. Pe rréi onohẽ peteĩ léi ha oselláma ikuãirũme pe kuatia. Bueno, ¿y está nervioso usted? Más o menos. ¿Más o menos? Más o menos. ¿Usted está nervioso? Creo que sí, estamos nerviosos. ¿Está nervioso? No, este Arbona. Ah, Arbolá no lo vamos, ¿qué tal Arbolá? ¿Cómo le va? Bueno, ¿qué papel va a hacer? Yo soy el mano derecha del rey. La mano derecha del rey. Bueno, va a ser bueno entonces. Yo soy bueno. Bueno, ¿está nervioso? Sí. ¿Sí? Sí. Es tiempo de hacerlo. Tiempo de que llegue el día. ¿Tiene Aridai. Aridai. Soy malo y cómico. Y cómico. El hijo de Amán. Ah, uno de los hijos de Amán. Bueno. Más chico. ¿Estás nervioso? Sí, sí. La primera vez que tengo. ¿Sí? ¿La primera vez que participas en un drama? En un drama, sí. Claro. ¿Y qué te parece la experiencia? Hermosa, muy ¿Sí? lindo. Muchos años, meses de práctica. Meses de práctica. Está bien. Así que nervioso para entrar. Está bien. Así que. Bueno, ¿y nervios puros? No nervios, ansiedad. ¿Ansiedad? Ansiedad. ¿Te cansaste ya del No, libreto? no. De repetir, repetir, repetir. No, no quiero que se termine. Bueno, ¿cuál es la frase que sobresale ahora? A la manóramo, tobeta mano. ¿Qué quiere decir? Y si tengo que morir, moriré. Ha la manóramo, tobeta mano. Bueno, a ver el rey. Hola. Bueno, ¿y cómo te sentís? De 10, de 10. ¿Sí? ¿Estás muy nervioso o muy ansioso? No, no. Me pica la nariz. Me pica la nariz. ¿Te pica la nariz por qué? Pica la nariz. ¿Por la barba? Los pelitos, sí. ¿Sí? ¿Y te vas a imponer bien, firme como...? Y es la idea. ¿Sí? Ne'ĩra piko otermina hikuái oiporu. Es la idea. Va a ser un poco más fuerte en guaraní, ¿no? Porque por la, Y el tipo es de... ¿Sí? Dicen que no se sabe todavía si le va a estirar o no el cetro a la reina. Mba'éiko reikotevẽmi, ahupíma che bastón de oro de renonde. Ah, eso lo vamos a ver ahí Está sobre la viendo marcha. sobre el momento, a ver Sobre la Claro. marcha se decide. Claro, bien firme. si le estira o no le estira. Claro, ¿y cuál va a ser la frase que, con el Y la tono frase fuerte que va a quedar fuerte, grabada? Pemozaingó Amante. Ah, Que lo cuelguen. que lo cuelguen encima. Ahí al final ya. Pegueraha Amánpe ha pemosaingo upe póster. Estoy nervioso, sí. ¿Sí? Te va a salir todo bien. ¿Cuánto tiempo de preparación fue? 4 meses. 4 meses. Está bien. ¿Cuántas veces por semana? 2 veces por semana. 2 veces por Lunes y semana. sábado. Y nosotros en el detrás de escena. Ah, detrás de escena. Vestuario. Está bien. Ah, Así bueno, que el ya vestuario. hicimos nuestro trabajo. Ahora nosotros. Sí, las sandalias son las comunes. Ricky Ah, Ricky Sorca. Y el mensaje de estar preparados para afrontar la persecución, en caso de que nos toque afrontarla. Opytáta hína mba'éichapa ñañemombareteva'erã jajejopy vai jave. Che ikatu hag̃uáicha ñanembopy'aguasu jahasa jave jejopy guasu ikatu hag̃uáicha ñaenfrenta porã. Che como roime tiempo moderno-pe, ko'ã mba'e ñanemombaretéta ñande jerovia ikatu hag̃uáicha roaguanta ipahaite peve. Firme, no, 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 lo que Jehová nos pide que hagamos, nunca ceder por ahí a lo que se nos diga. Akóinte ikatu jajerovia Jehováre, toiko la oikóva Jehová ikatu ñanepytyvõ, ikatu oipytyvõ ipuévlope ani hag̃ua oiko mba'eve ivaíva umi iñenemígogui. Creo que oiko la oikóva Ñandejára oĩ ñanendive, o sea, siempre ñaneprotege. Sí. ¿Son malas, son malas o buenas? Bueno, yo soy la judía, Sí. hindú, yo tío. Ah, está bien. Trabajar con las chicas, conocer a la reina mejor. Ser esclavas de la reina. Un honor servirle. Muy buena la reina. Voy a leer el texto que escribió ayer la reina. Sí. ¡Ay! La reina anda al frente. Esas son palabras de una reina. En guaraní. ¿Por qué que lo quieren hacer en guaraní? Porque a él le cuesta. No, no sé. Estamos en guaraní. Ah, está bien. Dale así. No, porque es como que no se animan así. Sí, Está, es se tímido. queda- es tímido. Ah, Tiene sí. cara de madre, más buena. Soy tímido. Más bueno que la hace atado. En guaraní que le preguntaría. Mba'e reñandu de mbapo haguére ko drama. No, bueno, che añandu porã porque oikóramo ore hermano apytépe iporãiterei, ore rembiapo tuichaiterei, pero todo oñondivepa ikatu ogueropu'aka pe desafío orekóva pe drama. Ha ko'ág̃a rodisfruta oñondivepa avei. Ha upe rire drama rire jadisfruta jadisfrutáta hetave. Bueno. Tenemos más hambre que el Chavo del Ocho en ayunas. Sin saludar a nadie, sin sacarse fotos ni nada, estamos acá y nos descambiamos, nos desmaquillamos. Vamos y vamos. ¿Quiénes las dos? ¿La buena y la mala? ¿Ustedes son familiares? Sí, mi papá. ¿Sí? Ah, es tu papá. Bueno, así que se va a tomar libertades para sacudirla bien a la reina Esther. Después se muere. Sí. Hay muchas cosas que no me voy a olvidar más. Por ejemplo. Por ejemplo, la drama, la preparación y todo eso, el tiempo que lleva. Es más, cuando lo estoy retando a Mardoqueo, por ejemplo, eso nunca se olvida, que Mardoqueo es mi hermano mayor mío. Y yo le tengo que retar, le tengo que decir muchas cosas. De judío arruinado. Mardoqueo, de judío arruinado reikóva. Ajá. Ah, el papel de Mardoqueo hace tu hermano mayor. Soy mi hermano mayor. Ah, está bien. El papel ese lo hace tu hermano mayor. Ah, Yo soy hermano. está bien. Ah. Y mi esposa es mi esposa. Ah, tu esposa hace de tu esposa, ella hace de tu esposa. Está bien, está bien. Bueno, ¿y qué enseñanza le va a quedar a los que vean el drama este? ¿Qué te parece? La enseñanza que puede dejar el personaje de Amán, que no tiene que ser orgulloso, confiar mucho en sí mismo para poder hacer la cosa. Eso le va a quedar a los hermanos. La de Esther, por ejemplo, que está seguro, con firmeza y hace la voluntad de Jehová. Eso es lo que va a enseñar bien claro para ellos. ¿No? ¿La qué? Tenés que tener mucho nervio. La que más asustada la veo es a ella. Ah, sí. ¿Eh? Estoy muy nerviosa. Vas a hacer entonces el personaje de Alicia. De Alicia, ¿no? ¿Y qué le va a quedar a todo cuando vean este drama? ¿Qué le va a quedar en claro? Lo que puede pasar más adelante. No pasa ahora, pero puede llegar a pasar. Estoy muy nerviosa. Tenés unos nervios terribles, ¿no? Tenés que reírte para relajarte. ¿Una foto, Mardo? Mirá cómo lo mira. Usted ni bien entra, va a buscar el control y ya se queda preparado ahí para subir, ¿sí? Tratemos de estar concentrados. Un ratito antes de que nos toque entrar, ya nos ponemos ahí. Los pueblos marchan hoy, unidos en rebelión. Hetaiterei áñorema jajepokuaa jahecha umi testígo de Jehová okorre oikóvo ilivrokuéra reheve opárupi, ogaha rupi, kállere ha oĩháme guive hénte. Ko rrelihiónre hetáma oñeñe'ẽ vai, ha ko'ág̃a ikatu opaite hína ha opyta tesaráipe pe trivunál odesidíma rupi peteĩ mba'e iñimportantetereíva. Anichéne, nde bárbaro! Mba'e piko la oikóva? Ejumína ehendu, ni ndaroviaséingo. Ojeproivi ko rrelihióngui oñe'ẽ la Bíbliare ha oñembyaty hikuái. Ko'ág̃a guive umi testígo de Jehová ko tetãmegua ndaikatumo'ãvéima oiko ymaguaréicha. Mba'e? Ay, anichéne! Mba'éiko mamá? Mba'e piko la oikóva? Mba'e piko la pendeanguete? Ndaikatúi jake pendehegui. Pekirirĩ, ndaikatúi ñahendu mba'eve pendehegui. Ne'ĩra ojekuaa ojehusgámapa ra'e umi testígo de Jehová ojejagarra va'ekue ange pyhare, péro umi autorida he'i porãma umi testígo ndaikatuveimaha osẽ ombo'e la Biblia. Ha upeichahágui ojapo jeýramo upéva ndojehejareimo'ãi chupekuéra. Oñe'ẽ peẽme Roberto Aguilar, Tribunal Supremo guive. Gracias mante Roberto, ro'éma haguéicha. Mba'éicha piko aipo ojeproivíta? Oiméne ojavy hína hikuái. Autoridad he'i oĩ porãha. Umi testigo de Jehová katu Mba'éiko oikóta ñandehegui, mama? Ah, nde piko ra'e Francisco? Che aimo'ã umi policíama la oúva. Eg̃uahẽpy. Mba'eteko César? Mba'éichapa María? Alicia, Miguel, mba'etekópa? Pehecháma piko la noticia? Angetete ningo rohecha télepe, péro siérto piko? Mba'éicha piko pya'ete oikopa ko'ã mba'e? Kuehénte ningo trankilopa ñaimékuri. Mba'e piko upéicharõ la oikóva hermano Francisco? Tranquilo, jaguapýna sapy'aite. Amalisia kuehe ka'arúnte pe trivunál odesidi ñane kóntrape ha upe riremínte umi polisía oho oatropella kongregasión éste rreunión aja ha ojejagarra diez ermánope. Ha peteĩme katu oñembyepoti voi. Anichéne! Upéva che la aikuaáva. Ava piko oimo'ãta, kuehénte ningo trankiloite ñaime hína kuri. Ñande katu Francisco ñasẽ kuri japredika oñondive. Ñane retãme nañaneprovlémaiva ko'ã mba'épe. Mba'éicha piko peteĩ tesapirĩme ko'ág̃a ojeproivíta ñandehegui? Che avei tuicha añemondýi ahendúrõ guare, péro jaikuaa oikova'erãha voi ko'ã mba'e. Si, péro ñaha'arõ'ỹve jave ningo oiko. Che ko'ag̃aite peve ndaroviaséi. Ermáno Francisco, nde ere umi polisía outaha avei ñande piári? Ndajaikuaái ningo Miguel mba'épa oikopáta ñandehegui. Péro peteĩ mba'e jaikuaa porã, jajepreparava'erã ikatu hag̃uáicha jagueropu'aka umi mba'e ijetu'úva oútava hína. Upéicharõ piko apytáta trabajo'ỹre? Aperdéta piko che róga ha che família? Mba'e piko oikopáta chuguikuéra? Ñaha'arõmante va'erã ningo César jahecha mba'épa oiko ág̃a. Péro ñanemandu'a va'erã ko'ã mba'e oikóma hague voi ótro lugárpe. Héẽ, Alemániape, umi nazi tiémpope, ajépa? Ko ñane tiémpope voi katu heta tetãme ojeproivíma ñane ermanokuéragui opredika, oho hag̃ua rreunionhápe ha umícha. Péro mba'éiko la jajapótava ko'ág̃a? Mba'éiko oikopáta ñandehegui? Ko'ág̃a ko'ýte jasegi va'erã jajerovia Jehováre, jajerure chupe ñanepytyvõ hag̃ua ha jajapo la Biblia he'íva. Péro moõ he'i la Bíbliape mba'épa jajapo va'erã péicha jave? Alicia, ikatu piko rembohasami chéve peteĩ Biblia? Si, aháta agueru. Tuicha ñanepytyvõta jaleéramo rréina Ester istória. Ha'e ningo ohasa va'ekue avei peteĩ situasión ijetu'uetereíva. Ndaha'eiete vyrorei la oikóva upérõ, Jehová puévlo oñehundimo'ãite. Péro amo ipahápe ha'e osalva chupekuéra. Agueru káda únope g̃uarã. Qué calidad! Gracias mante Alicia. Jahekamína lívro de Ester. Miguel, nemandu'ápa moõpa oiko va'ekue Ester? Pérsiape, ajépa? Upeichaite. Oiko va'ekue upépe iprímondi, peteĩ siuda héravape Susa. Nemandu'ápa Alicia mba'éichapa héra iprímo? Mardoqueo. Ha'etéma. Ester oiko va'ekue trankiloite avei ñandéicha, péro upeichaháguinte oiko peteĩ mba'e noha'arõietéva kuri. Ah, ndaha'éi piko oiko rire chugui rréina? Mba'éichatepa héra iména? Rréi, mba'éichaiko hína? Che kũ púnta remareko hína. Rréi Asuero, ijetu'útante voi nemandu'a hag̃ua hérare, ndojepuruvéima voi ko'ág̃a rupi, ndaha'éi nde réra térã nde ermána réraicha. César, ikatu piko relee ñandéve Ester capítulo 2, versículo 16 guive? Ndaipóri problema, he'i péicha. Ester ojegueraha rréi Asuero rógape, décimo méspe, ha'éva hína mes Tebet, ojapórõ guare siete áño Asuero ojupi hague rréiramo. Ha rréi Asuero ohayhuve Estérpe ambue kuñanguéragui, ha. Che túra, chéko ko'ág̃a ramo aikuaa mba'éichapa oiko kuri Estérgui rréina. Amalisia rréi Asuero oiporavo chupe heta kuñataĩ apytégui. Péro oiporavótante voi ningo chupe si entéronte oñe'ẽ porãva hese. Ni umi kuñataĩ opytase va'ekue rréina Vasti rekovia noñe'ẽvaíri hese. Nde piko rehecha raka'e Vástipe? Una vemi la ahecha va'ekue chupe. Péro ha'ekuaa ndéve, ni michĩmi ndojoguaiha rréina Estérpe. E'a, mba'ére piko ere upéva? Vasti ijejapoiterei ha ni nopyrũmbái va'ekue voi, avavéngo ndocha'éi hese. Estérpe katu enterovénte ohayhu ha iporãitereíramo jepe, avave noenvidiái chupe, pórke ha'e ndoikói ojejapo. Peñakãity ha peñesũke Amán, príncipe de Persia renondépe. Emañami, Milca, napépe ou peteĩva umi príncipe. Peñakãity ha peñesũke Amán, príncipe de Persia renondépe. Rey Asuero omanda opavavépe oñakãity ha oñesũ hag̃ua Amán renondépe. Na, pépe rehónte. Ha mba'e voi piko, si ha'e ko'ág̃a la omandavéva umi príncipe apytépe, ohohápente oipota oñemomba'eguasu chupe. Anive ere upéicha, reikuaa porãngo ha'e ndocha'eiete ha judiokuérare, ha nerendu sapy'árõ. Ha amo hembiguái Nasín, ótro avei, nomombyryiete opyta chugui. Milca, eñatendeve la erévare. Ha'éta ndéve peteĩ mba'e keturã, che ni michĩmi ndarrespetái Nasínpe. Ha Amánpe katu ni ndaja'eséi, ha'e ijehénte opensa ha oñemomba'eguasueterei voi. Eremína chéve Amir, mba'éiko he'i umi kuñataĩ Ester rehe? Oĩ piko ndocha'éiva hese? Nahaniriete oĩ Mardoqueo. Oñemombe'u chéve trankiloite ojeikoha umi kuñataĩ rógape. Araka'eve ndaje ne'ĩrava peichaite peve oiko porãmba hikuái oñondive. Avy'aitépa upéicharõ. Ester okukuipa porãgui, péro ha'e ndojaprovechái upévare ojapoháicha umi ótro kuñataĩ. Ha'ete voi ku ndopillái mba'éva mba'eichaite pevépa iporã. Ha'e ndaijejapói, irrespetuósa ha imba'eporã. Emañami, namo ou Atac. Ah, si, ha'éngo Ester rembiguái. Tandepy'aguapýkena Atac. Hi'ãite regueru notísia porã. Upéicha hína Mardoqueo. Arbona, pe ofisiál rréi rogapegua, chembou ne rendápe reikuaa hag̃ua mba'épa oiko remombe'u rire mba'épa ojaposemo'ã Bigtán ha Teres. Héẽ, si, rréina Ester omombe'úkuri rréi Asuérope mba'épa ojapomo'ã hikuái. Oñeinvestiga porã kuri mba'épa la oikóva. Ha mba'éicha oñesolusiona ra'e? Bigtán ha Térespe oñemosaingo yvyráre. Pe rréi ndohejareíri umi otraisionasévape chupe. Mba'éiko oiko va'erãmo'ã neremombe'úi rire la ojaposéva hikuái? Pe rréi rehehápe ningo jajapótante voi ko'ã mba'e. Ha mba'e oñeme'ẽta Mardoquéope omombe'u haguére mba'épa ojejapomo'ãite pe rréire? Che naha'arõi mba'eve. Akumplínteko pe rréi ndive. Upéva ohechauka nde py'aporãha, Mardoqueo. Péro. Arbona nde'iriete chéve pe rréi ome'ẽtaha ndéve mba'eve. Péro ha'e opensa avei oñeme'ẽ va'erãha ndéve álgo. Upéicharõ jepe ndaikatúi ojapo mba'eve pórke ipuésto nome'ẽi oñe'ẽ hag̃ua ko'ã mba'ére pe rréipe. Péro ani rejepy'apy Mardoqueo. Arbona he'i kuri oñe'ẽtaha Memucán ndive ikatu hag̃uáicha umi prínsipe oñe'ẽ nderehe pe rréipe. Tandepy'aguapýkena, prínsipe Memucán. Tandepy'aguapy Daniel, ha nde avei Mardoqueo. Oĩ porã la eréva Atac. Mardoqueo, siertoite la ha'e he'íva ndéve. Ndoreikuaái gueteri mba'épa ojapóta rréi Asuero nde rehehápe. Péro ani rejepy'apy. Opytáma rregistrádo la rejapo va'ekue. Grásia, péro añete ha'e peẽme, che naha'arõi oñeme'ẽ chéve mba'eve. Che traváhonte akumpli. Ótro rire ojapótante avei la che ajapo va'ekue. Che katu ndaroviapái upéva. Ndaha'éi Bigtán ha Teres añónte la oipotáva pe rréi okúi. Amir, Atac, añe'ẽsete Mardoqueo ndive sapy'aite. Mardoqueo, ndéko ndepy'a porã ha ikatu jajerovia nderehe. Upéicha rupínte remombe'u Bigtán ha Teres ojapose va'ekue. Palásiope entéronte oñe'ẽ upe rejapo va'ekuére. Che ajapónte la chéve rõguarã oĩ porãva. Péro oĩ peteĩ mba'e chepy'apyetereíva, Mardoqueo. Mba'éiko la ndepy'apýva? Ndéko reikuaa porã pe rréi omanda hague enterove oĩva palásio rokẽme oñesũ hag̃ua Amán renondépe. Nemandu'ákena ha'e ha'eha ko'ág̃a pe prínsipe iñimportantevéva. Si, aikuaa. Péro nde ni nereñakãitýi henondépe. Mba'ére piko nderejaposéi pe rréi ojeruréva? Opa mba'e pe rréi ojeruréva ajapo, ko mba'e añoiténte ndajapói. Péro mba'ére piko? Rehechápa pe karia'y oñembo'ýva hína amo? Si, amóva ne rembiguái Hilquías. Amán ndocha'eirõ Hilquías rehe. Ha ndépa reikuaa mba'érepa? Pórke ha'e judío, ha Amán ndocha'eiete umi judíore. Ha nderehe katu ndaikatúi ni omaña. Ipochyeterei, otĩmbopa voi ohechávo nereñakãityiha henondépe. Aagradese ndéve che avisa haguére, príncipe Memucán. Péro pe rréi omandáramo jepe ojejapo hag̃ua upéva, che ndaikatúi añesũ Hamán renondépe. Péro mba'ére piko? Vyroreieterei ningo la ojeruréva. Mba'ére piko rejapeligra rei umícha mba'ére? Cháke, amoite ou Hamán. Mardoqueo, epensa porãna la rejapóvare. Mardoqueo, nde judío arruinado reikóva. Mba'ére piko la ne rova'atãite ha nderejapói pe rréi omandáva? Che ajapo rréi Asuero omandáva guive, péro ko mba'e añoite ndajapomo'ãi. Mba'éiko oike ndéve ne akãme péicha ere hag̃ua? Nde piko repilla jepe mávarepa reñemoĩ hína? Rehecháta ág̃a. Ndereikuaaiete la nera'arõva ndéve ha umi judío partídape. Ndaikatúi ndajeko reñesũ che renondépe. Jahecháta ág̃a. Nemandu'áke che rehe Mardoqueo. Heta rembyasýta ko rejapóvare, ha upéi vevépe rejúta reñesũ che renondépe. Nde bárbaro Mardoqueo, ko'ág̃a oimeraẽ mba'éma ikatu ñaha'arõ, upévagui che la akyhyjete kuri. Quién sabe mba'épa ojapóta ko'ág̃a Amán. Mba'ére piko nereñakãitýinte henondépe ha opáma? Nderehechái piko ore? Nderesaráiva piko ñande tembiguainteha ko'ápe? Nde káusare otimbopa ohóva Amán. Cháke ko ha'e pe rréi raryete hína. Mba'épa oiméne ojapóta ko'ág̃a? Ha nde káusare oréve entéro orehupytypáta. Eñatende la erévare, Hijías. Mba'éicha piko péicha reñe'ẽta Mardoquéope? Ha'e peteĩ ofisiál palasiopegua hína. Péro mba'e hasy piko rejapónte pe rréi ojeruréva ha oĩma? Che ra'y, ndéko Abrahán familiare avei. Nde ru ypykuéra oĩ va'ekue Moisés ndive Jehová oguenohẽrõ guare chupekuéra Egíptogui, ha avei osalvárõ guare umi amalequítagui. Nemandu'ápa? Ha mba'e la upéva? Ñande nañaimevéima Egíptope, ñaĩ umi persa poguýpe. Ha pe rréi omandáramo ñandéve peteĩ mba'e, jajapómante va'erã, nahembyvéi ñandéve ótra kósa. Mardoqueo! Mardoqueo! Mba'éiko la oikóva? Mba'e piko ojehu ndéve? Ni nerogueroviasemo'ãi la oikóva. Ndéko reikuaa porã Amán iképe nanderechaseiha, ha ohura voi oñevengataha ne reñakãity haguére henondépe. Si, aikuaa Arbona. Mba'e piko la oikóva, Arbona? Erépy oréve. Ha Amán oroheka peteĩ léi umi judío kóntrape. Ha pe rréi oselláma upéva. Mba'e? Aichejáranga ko ñande pueblomi. Ni ñande rapykuere ndopytamo'ãi ko'ápe. Angete ahendu Memucán ha Carsená oñe'ẽrõ upévare. Ha amalisia, Amán ome'ẽta 335 mil kílo de pláta rasa rréi Asuérope. Pekalkulamíntena la ojapótava. 335 mil kílo de pláta ere? Si, ha upévango pya'eve oñehundi hag̃ua judiokuérape. Péro, mba'e la he'íva pe léi? Mba'e la ojapótava judiokuérare pe rréi? Ndaikuaaporãi, péro oiméne naiporãiete hína, pórke Memucán ha Carsená inerviosoiterei kuri. Nde káusarente voi Mardoqueo oiko ko'ã mba'e. Mba'ére piko nderepensái kuri la ikatúvare oiko? Ndéko peteĩ ofisiál palasiopegua, péro emañántena la rejapóva, ndaipóri ojesalvava'erã. Pehendúke opavave Persiagua. Rréi Asuero omanda umi mburuvicha, governadór ha prínsipekuéra oikóva umi 127 distríto oĩva ipoguýpe, India guive Etiopía peve ha opavave oikóva Pérsiape. Pejepreparáke pejukapa hag̃ua umi judíope, taha'e mitã térã tuja, kuña térã kuimba'e, ha peipe'a hag̃ua chuguikuéra opa mba'e oguerekóva. Péicha ojejapóta ág̃a 13 de Adar. Rréi Asuéroma he'i, ha oñekumplíta katuete. Pehendúmapa, pehecháta hína ág̃a 13 de Adar. Upe díape avave ndojesalvamo'ãi, ni peteĩ. Mardoqueo káusa reko ko'ã mba'e, ndaipóri ótro, pévatante voi hína kuri. Anive repensa upéicha, ko'ág̃a ae ningo ñañangareko va'erã ojuehe. Ni nde ndereikuaái la eréva. Ñande apytépe ko Mardoqueo añoite ipy'aguasu ha iñe'ẽrendu Jehovápe. Mardoqueo ningo provléma mante ogueru ñandéve. Jehová tañaneperdona ha tojere ñane enemigokuérare umi mba'e vai ojaposéva ñanderehe. Anivéna nde výra, Mica, Jehová ko hesaráima ipuévlogui. Amán ojaposéva ojapóta ñandehegui, ndaikatuvéima jajapo mba'eve. Nañanepohãvéima, ko'ápe ñañehundietéta. Aichejáranga ko ñande pueblomi. Jehová, Israel Jára, oreporiahuverekomína. Nara, oúma piko Hatac? Nahániri, reina Ester. Añeténte oho ogueraha Mardoquéope pe ao reguerahaka va'ekue chupe. Reina Ester, mba'ére piko Mardoqueo omoĩ ovosakue ijapére? Ha'éngo peteĩ oficial palaciopegua. Mba'ére piko oñembyasyete hína? Ndaikuaái Andíka, upévarengo la jepy'apyeterei. Mardoqueo ningo ibuenoiterei ha ndojapóiva mba'eve ivaíva. Hi'ãite chéve ohendu Hatácpe ha opu'ã pe yvýgui, ojahu ha omonde umi ao aguerahakáva chupe. Aipóna oĩ oúva, ehomína Nara ehecha mávapa ou. Bueno. Hatac niko ra'e la ou jeýmava. Ha mba'éiko he'i oúvo? Mardoqueo ndajeko ndoipotái avave okonsola chupe. Añete piko. Ni umi ao reguerahaka va'ekue ndajeko ndojagarrái. Ani chéne voi. Ndojagarrái? Upéicharõ ndaha'éi vyrorei la oikóva. Mba'éiko oiméne la oipy'apyetéva chupe? Pya'e Nara ohenói Hatácpe. Aháma ko'ag̃aite voi. Emombe'umína chéve Hatac, ojapo piko Mardoqueo la ha'eka va'ekue chupe, ojagarra piko la ao regueraháva? Nahániri, Mardoqueo ni ndoipotái avave okonsola chupe, ndahecháiva gueteri avave peichaite peve oñembyasýva. Mba'éiko upéicharõ la oikóva? Hatac, tereho jey hendápe ha eaverigua ñandéve mba'épa oiko. Ha pya'e eju jey emombe'u chéve. Bueno, reina Ester. Iñextrañoitéiko nde. Ivaietereíma va'erãngo la oikóva péicha ojapo hag̃ua. Mba'éiko oiko mba'e ajeve Mardoqueo oheja itraváho palásiope ha oho oguapy pe entrádape ao vosakue ijapére. Eh, chéngo ndaipotái reina Ester rejepy'apyverei, péro ahendu oĩha heta poguasu palácio pegua ndocha'eietéva Mardoqueo rehe. Naentéroi oñe'ẽ porã hese ñandéicha. Taha'e ha'éva la oipy'apýva chupe, ag̃aitéma jaikuaáta. Hatac oiméne og̃uahẽ'íntema hína. Amalisia oĩ oúva. Nara, ehomi ehecha ndaha'éipa Hatac? Sí, reina Ester. Mba'éiko he'i ndéve Mardoqueo, Hatac? Pya'e aha hendápe ha ambyasyeterei la oikóva. Ndareíri ko ra'e Mardoqueo ojepy'apyeterei. Oikóta peteĩ mba'e ivaietereíva ha ndaha'éi chupe añónte operhudikátava. Mba'éiko la oikóva? Emombe'úpy chéve. Pe rréi onohẽ peteĩ léi ha oselláma ikuãirũme pe kuatia. Peteĩ léi? Ojapo upéva Amán káusare. Amán ere? Ha orahakáma pe kuatia umi distríto oĩvape ipoguýpe. Ani chévengo. Ha mba'éiko he'i pe léi ajeve Mardoqueo oñeñandu vaiete? Tuichaitereíngo operhudikáta Mardoquéope ha ipuévlope avei. Ipuévlope avei? Amalisia Mardoqueo judío, oúva Abraham familiarégui. Anínati. Mardoqueo piko judío ra'e? Ha ha'e noñakãityséi Amán renondépe omandaháicha pe rréi. Upévare Amán ohuráma ojukataha Mardoquéope. Aichejáranga Mardoqueo! Ha enterove umi judíope. Mba'éiko oikopáta ko'ág̃a? Ko'ápe agueru pe kuatia kópia Pe kuatia? ndéve g̃uarã, rréina Ester. Ha mba'éiko he'i? Mardoqueo ome'ẽ chéve rehecha hag̃ua mba'épa ojejapóta judiokuérare. Péro ndaha'éi upévante. Mardoqueo he'i avei chéve ha'e hag̃ua ndéve peteĩ mba'e iñimportantetereíva. Che rendumíntena, rréina Ester. Mardoqueo ningo he'ika ndéve. Péro ko'ápe ningo he'i ojejukapaite hag̃ua judiokuérape. Ág̃a trece de Adar umi persa ohundietéta ko puévlope. Aichejáranga umi judío. Péro mba'éicha piko oikóta ko mba'e? Mba'ére piko Jehová ohejáta oiko péicha ipuévlore? Hatac, mba'e he'ive ndéve Mardoqueo? He'ika avei ndéve reho hag̃ua pe rréi rendápe ha rejeruremínte hag̃ua chupe toiporiahuvereko nde puévlope. Rréina Ester piko judía avei chéicha? Ha'e piko ou avei Abraham familiarégui. Péro umi judío ningo tembiguái, ha mba'éiko oikopáta ko'ág̃a? Mba'éicha piko aháta rréi rendápe ha'e che renoi'ỹre? Mardoqueo piko oikuaa jepe mba'épa ikatu oiko cherehe péicha ajapóramo? Hatac. Sí, reina Ester. Eho jey Mardoqueo rendápe, emombe'u chupe aleemaha pe kuatia ogueruka va'ekue chéve. Ere chupe ambyasyetereiha avei la oikóva, ha ndaikói rire rréi rógape, amoĩ va'erãmo'ã avei chapéra ovosakue. Péro ijetu'uetereíngo la ojeruréva chéve. Avavéngo ndaikatúi oike rréi rendápe oñehenoi'ỹre chupe, ha oĩrõ oikéva, ikatu ojejuka chupe. Emomandu'ána chupe mba'eichaguápa hína pe rréi, hembireko Vástipe jepe okastiga hague. Siertoite upéva. Ha oĩramo ohóva pe rréi rendápe, pe rréi ohupi va'erã ivastón de óro upe tapicha gotyo, upéicharõ añoite ndojejukái chupe. Chéve katu ja ojapóma treinta día pe rréi nacherenoivéi hague. Upéicharamo jepe, aháta hendápe, ndaikuaái mba'épa oikóne, péro ajapóta la Mardoqueo he'íva. Atac, pya'e tereho emombe'u Mardoquéope ajapotaha la ojerure va'ekue. Bueno. Ay, la reina Ester, mba'éicha piko. Eñatendékena ndejehe. Aníkena oiko nderehe mba'eve. Mba'éiko oikopáta orehegui. Mba'érepa oiméne Mardoqueo ojerure ndéve péicha rejapeligra hag̃ua? Ndaipóri piko ótra kósa ikatúva ojejapo? Oĩmante va'erãngo. Mba'éiko he'íta pe rréi rehóramo hendápe ha'e nerenoi'ỹre ha opensáramo ndererrespetaiha chupe? Ikatu he'i rejoguaha Vástipe, ha'éngo oimeraẽvare oñemoĩ va'ekue. Péro nde, rréina Ester, ni michĩmi. Mba'e piko oikopáta ore puevlomígui? Roñehundipáta piko? Chéngo ndaipotáinte avei ojehu upéva umi judíope. Péro rréina Ester, ndekatúingo nde rejapeligra péicha. Mba'ére piko Mardoqueo ojerure ndéve upéva, rréina Ester? Ha mba'érepa oiméne Amán ojukapase umi judíope? Che nantendevéima la oikóva. Péro, mba'éiko oiméne la okalkuláva Mardoqueo, ajeve he'ika ndéve reho hag̃ua pe rréi rendápe? Mba'épa oiméne? Mba'éicha rupi piko he'i rejeruremínte hag̃ua pe rréipe toiporiahuvereko nde puévlope? Mba'éicha piko ha'e oikuaa? Che ha'eha judíapa? Ni oréngo ndoroikuaái kuri. Avavéngo nde'íriva. Cierto, núnka noñemombe'úiva upéva, péro chéngo aju Abrahán familiarégui ha Mardoqueo che prímo. Ne prímo? Ava piko oimo'ãta? Ha ha'e ojeruréva ajapo hag̃ua katuete oĩ porãne, che siémpre arrespeta ha'e he'íva. Mardoqueo ningo peteĩ túvaicha chéve g̃uarã. Ha'e oñangareko cherehe omanórõ guare che tuvakuéra ha siémpre chetrata porã. Péro ko ojeruréva chéve ko'ág̃a, ndaikuaái mba'éichapa ajapóta. Rréina Ester, nemandu'ákena pe léi ikatuha nderupyty ndéve avei. Nde ikatu avei remano hína ág̃a tres de Adar. Péro nde ningo neimportanteve pe léigui. Aváiko ojaposéta nderehe mba'eve. Ha ndaha'éi upévante la ipeligrósova ko'ág̃a. Rréina Ester, nde reikuaa porã rehóramo pe rréi rendápe reñehenoi'ỹre ikatuha remano ha nome'ẽmo'ãi ndéve tiémpo ni reñe'ẽ hag̃ua. Oĩmante va'erã ótra kósa ikatúva ojejapo. Mardoqueo ontende va'erã rréina Ester ndaikatúi péicha ojapeligra ani pejepy'apy cherehe. Jehovángo ndohejareimo'ãi ipuévlope. Ha'e siémpre ovendesi opa mba'e Mardoqueo ojapóva, ha aikuaa porã upeichataha ko'ág̃a avei. Péro remanóramo reho haguére rréi Asuero rendápe, mba'éicha piko upéva oipytyvõta nde puévlope? Amalisia ou jeýma Atac. Nara, ehomína ehecha. Ha upéi Atac, mba'éiko he'i ndéve Mardoqueo? Rréina Ester, nde ere hagueichaite ha'e chupe. Ha mba'éiko he'i? Lo mismoite jey he'i chéve, mba'evete nokambiái. Anínati! Ko'ág̃a ae la ndikatuvéimava ojejapo mba'eve. Péro mba'éiko la ajapomítava? Mba'érepa oiméne Mardoqueo oipotaite aha pe rréi rendápe? Ha che renóiramo jepe rréi Asuero aha hag̃ua hendápe, ha'e ndoikuaái che judiaha. Ani che ningo pe rréi ndoikuaái avei. Ha ko'ág̃a aháramo oñehenoi'ỹre ha hi'arive ha'éramo chupe che judiaha, opensáta ambotavy hague chupe. Upéicharõ jepe, ndaikatúi apyta jeku'akónte ko'ápe ha ndajapói mba'eve che puévlo rehehápe. Mba'éicha piko che amañátante mba'éichapa oñehundi che hentekuéra ha che puévlo? Ndaikatúi ningo ajapo upéva. Péro, mba'éicha piko ikatu ajapo avei Mardoqueo he'íva chéve? Ay, la rréina Ester! Eñatendékena ani ojehu ndéve mba'eve. Atac, noiméi piko nde remombe'u porãi mba'e chupe mba'épa ikatu oiko cherehe? Oikuaa piko ha'e ojapomaha treinta día pe rréina che renoivéi hague? Eh, si, rréina Ester, ha'epaite chupe la ere va'ekue chéve. Ha ko'ág̃a reikuaáma mba'épa ha'e he'i. Ha he'ika avei ndéve, Ani reimo'ã reiko haguére rréi rógape rejesalvatamaha. Ko'ág̃a rekirirĩramo ha nderejapói mba'eve, oimeháicha rei rojesalváne. Péro nde ha ne hentekuéra peñehundipáta. Ha ndaha'éi upéva añónte la he'íva, síno he'i avei, Moõiko jaikuaapa ndoikóipa raka'e ndehegui rréina reipytyvõ hag̃ua voi nde puévlope ko situasiónpe. Tereho jey Mardoqueo rendápe, ha ere chupe ajapotaha la ojerure va'ekue. Ha ere avei chupe, Rréina Ester he'ika ndéve, Tereho embyaty opavave judío oĩva Súsape ha toajuna hikuái. Ndo'úi va'erã mba'eve ha ndomboy'úi va'erã mba'eve tres día aja. Ha che, che rembiguaikuéra ndive roajunáta avei. Upe rire, aikéta pe rréi rendápe, apyrũta ramo jepe pe léi he'ívare. Ha la amanóramo, tove tamano. Che ruvicha, umi governadór Lidiapegua oikuaase ikatúpa gueteri ogueraha Síriagui umi mba'e oiporúva hína konstruksiónrã. Péicha ikatúta osegi hikuái pe traváho nde voi reheja va'ekue oñemoñepyrũ. Ne'ĩra piko otermina hikuái? Oiporu piko óro mba'e ojapo hag̃ua? Itavýmako umíva. Ha'ekuéra voi ñande poguýpe, ha piko che aiko jeýta ame'ẽ chupekuéra la oipotáva oñantohágui reínte chupekuéra? Ejereka chuguikuéra. Oimépa ótra kósa? Peteĩ rrepresentánte Indiagua oñe'ẽse nendive ojerure hag̃ua. Eha'arõ sapy'aite, Memucán, mávaiko pe oñembo'ýva hína amo? Mávaiko la hova'atãite ha oúva che rendápe ojerure'ỹre peremíso? Ah, Reina Ester ningo ra'e. Eg̃uahẽ katu Ester, ani rekyhyje. Mba'éiko reikotevẽmi? Ahupíma che bastón de oro ne renondépe roguerohorýgui. Che ningo ne rembiguaimínte, che karai. Mba'éiko reikotevẽmi che rembireko? Mba'e reipota ame'ẽ ndéve? Oimeraẽ mba'e rejeruréva ame'ẽta ndéve. Che rréino jepe amboja'óne reipotáramo. Oiméramo opyta porã ndéve, che ruvicha, aipotaite nde ha Amán pekaru chendive kostedía. Apreparáta heta tembi'u hepa jepéva ndéve g̃uarã. Reipota che ha Amán roho rokaru nendive? Oiméramo opyta porã ndéve ha rehosérõntengo che ruvicha. Oĩ porãiterei, ndaipóri provléma Reina Ester. Pehendúmapa, tapeho peavisa Amánpe rohotaha rokaru Reina Ester ndive. Oĩ porã, ojejapóta nde ereháicha rréi Asuero. Ceres, che rembireko porãite, Dalfón, che ra'y ypykue, ha Aridai, nde che ra'y pahague. Avy'aitépa peĩma haguére ko'ápe. Ne'ĩra piko og̃uahẽ umi ótro? Amombe'usetereíma enterovépe upe mba'e porãite oiko va'ekue ko che. Katuete oiméne iporãiterei la oikóva, pórke netrankílo ha ni nderejeplageái gueteri hína jepiveguáicha, ha nde juruvyrei voi. Dalfón, che ra'y, che juruvyrei avy'aiterei. Aikuaáma, hasypeve oiméne Mardoqueo, pe judío arruinado, oñesũ ne renondépe. Upéva mante va'erãngo la nembovy'aitéva. Ahechasetéma pe judío vale'ỹme oñemosãingóramo yvyráre ha tojepokáina upépe. Térã katu tojetrosa chugui ipo ha ipy avei. Ahenduséntema ojerure asýrõ hína anivéntema hag̃ua ojejapo hese mba'eve. Ha tojerure ijayhu'osekopa peve aipo Jehovápe osalva hag̃ua chupe. Umi judío járape piko? Upéva ko aretereíma ni ndoikuaasevéi chuguikuéra mba'eve. Ko'ág̃a ha'ekuéra ñane rembiguái hína, umi judío oĩ persakuéra poguýpe. Persa ere? Péro ñande agagita hína. Ha upéicharõ jepe, pe judío tajasu oiko oñemomba'eguasuse. Péro ko'ẽrõitéma jaikuaaukáta chupe mávapa la omandáva. Umi judío atýra ndohopukumo'ãvéima. Ág̃a trece de Adar ojejukapaitéta chupekuéra. Upéva la aréma ojejapo va'erã kuri. Mba'éicha piko rekonsegi upéva, papa? Areko rupi ko kuãirũ. Pe rréi kuãirũ. Ha oñeguenohẽ rupi peteĩ léi ojekuaaukámava ko rréino tuichakuére. Pe kuãirũ ningo pe rréi oiporu osella hag̃ua umi léi. Ajépa ndevalete che ména. Péro ne'ĩra amombe'upa hína peẽme. Ko este día reina Ester oinvita rréi Asuérope okaru hag̃ua hendive. Ha chéve añoite che invitákuri. Ha oreinvita jeýma voi roho hag̃ua ko'ẽrõ avei. Reina Ester jepe nemomba'eve ndéve umi ótro prínsipegui. Hetaite mba'éma rehupyty, papa. Upeichaite. Péro avy'avétantema Mardoqueo ndaiporivéi vove pe palásio rokẽme. Ni hapykuere ndojekuaavéi va'erã upépe. Hetáite ofalta og̃uahẽ hag̃ua trece de Adar. Mba'éicha piko rehejáta gueteri chupe ojapo ojaposéva? Che ndaikuaái mba'éichapa reaguanta upéva, papa. Mba'éiko la ndejokóva, Amán? Nde ningo upe remandavéva rréi Asuero rire. Mba'ére piko reikóta reaguanta rei upe judío rugua'atãme? Remosãingokántema va'erã chupe yvyráre. Hále katu, papa, ejapokántema upéva. Ejapokána peteĩ póste orekóva 22 métro rupi. Ha ko'ẽrõ ere rréi Asuérope oñemosãingo hag̃ua Mardoquéope. Katuete pe rréi ojapokáta nde eréramo chupe. Ha upéi trankiloitéma rehóta rekaru pe rréi ha pe rréina ndive. Chegustaitéma voi la pejéva. Upeichaite ajapóta. Dalfón, ejapokántema ñandéve pya'e porã upe póste koestedia. Ko'ẽrõ aju rire ahechaséma Mardoqueo osaingóvo hese. Aipóna og̃uahẽ umi ótro che ra'ykuéra. Amombe'úta avei chupekuéra jafesteha hag̃ua oñondivepa upe rire. Mba'érepa oiméne ndaikatúi ake? Heta akaru rire sapy'aitépe apytáma jepi ake. Mba'épa oiméne hína? Arbona! Mba'épa reikotevẽmi che ruvicha? Arbona, mba'érepa nde ere ndaikatuiha ake? Che disculpa che ruvicha, péro ndaikuaái. Oĩ che py'apýva hína, péro ndaikuaái mba'épa. Arbona, egueruka chéve umi kuatia oĩháme registrado umi mba'e ojejapóva ñane retãme. Jahecha ndapilláipa mba'épa la che py'apýva, ikatu hag̃uáicha ake ko'ẽmba mboyve. Hi'arive Reina Ester che invita jey aha hag̃ua akaru hendive. Mba'éicha piko aháta keraíre hendápe? Sí, rey Asuero. Mba'épa hína la nachemongéiva? Ha'eténte chéve asolusiona raẽ va'erãha algúna kósa ikatu hag̃uáicha ake, péro ndaikuaái mba'épa. Ha mba'ére kavalete ko pyharépe? Ambopochy piko ra'e umi Ñandejárape? Térã piko ndajapoporãi ra'e che rembiapo? Rey Asuero, ko'ápe oúma pe secretario. Elémy chéve umi mba'e ojejapóva ñane retãme. Nde ereháicha che ruvicha, moõguipa reipota añepyrũ alee? Oimehápente, elee mba'e ñandéve umi oiko va'ekue nda'areguasúi ha upéi jahecháta tekotevẽpa relee ymave guare. Oĩ porã che ruvicha. Pe áño ojeporavórõ guare Estérpe rreinarã, Bigtán ha Teres, mokõi ofisiál palasiopegua, ipochy rréi Asuero ndive ha oñepyrũ okalkula hikuái mba'éichapa ojukáta chupe. Péro Mardoqueo, pe omba'apóva palásio rokẽme opilla ko'ã kuimba'e ojaposéva ha pya'e omombe'u rréina Estérpe. Ha rréina Ester oñe'ẽ pe rréi ndive Mardoqueo rérape. Upémarõ oñeinvestiga porã la oikóva. Ha upe rire oñemosaingo yvyráre Bigtán ha Térespe. Che mandu'áma, Ester ha Mardoqueo nomombe'úi rire chéve la ojaposéva umi mokõi ofisiál Batuláki, che jukáva'erãmo'ã hikuái. Ardona, mba'e ojejapo ra'e Mardoqueo rehehápe upe rire? Mba'evete che ruvicha. Mba'éicha piko ndojejapomo'ãi mba'eve hesehápe? Upévare ko la ndaikatúi ake upéicharõ. Katuete oiméne ambopochy umi Ñandejárape ndajapói haguére mba'eve Mardoqueo rehehápe. Mba'e piko la ikatúva ajapo ahechauka hag̃ua peteĩ kuimba'épe amomba'etereiha chupe? Kóva ndaha'éi hína vyrorei Arbona. Tuichaiterei mba'e la ojapo va'ekue Mardoqueo ha ahecha va'erã mba'épa ikatu ajapo hesehápe. Aikuaa va'erã mba'éichapa ikatu amomba'e chupe. Máva piko aipo voiete oúva? Arbona, máva piko la oúva? Che ruvicha, ahecha ouha Amán. Amán voieterei ningo, péro oiporã aikotevẽve jave hese. Ere katu chupe tohasa che rendápe. Bueno, che ruvicha. Hasypeve asolusionáta ko provléma. Ikatu péicha ndaipochyvéi chendive umi Ñandejára. Rréi Asuero, che ruvicha, Ñandejára guasu Aura Mazda toĩ nendive, ha tanderovasa opaite ára g̃uarã. Ha'etépe ko reju Amán, aikotevẽve jave nderehe. Agradeseterei ndéve che ruvicha reheja haguére voiete aike ne rendápe. Ndaipóri ndeichagua, rréi Asuero. Nde nemba'e porãiterei opavavéndi. Ajepy'apylénto katu Amán, ni un sueño ndaikatúiti ake. Ha oĩ peteĩ mba'e aporanduséva ndéve. Che aimérõ servi hag̃uánte voi, ha ajapo hag̃ua opa mba'e reipotáva, che ruvicha. Amán, eremína chéve, mba'épa ikatu ajapo ahechauka hag̃ua peteĩ kuimba'épe amomba'eha chupe? Mávape piko la omomba'eséta? Chéta mante voi ningo, ndaiporichéne katu. Che ruvicha, che aikuaa mba'épa rejapo va'erã rehechauka hag̃ua peteĩ kuimba'épe remomba'eha chupe. Ere umi ne rembiguáipe togueru nde ao, Ha peteĩ nde kavaju orekóva adórno iñakãre ohechaukáva ne mba'eha. Upéi, peteĩva umi poguasukuéra tomoĩ pe kuimba'ére nde ao, ha tomongorre chupe nde kavaju ári pe siudáre ha tosapukái ohóvo. Péicha ojapo pe rréi ohechauka hag̃ua omomba'eha ko kuimba'épe. Oĩ porãiterei la eréva, Amán. Pya'e tereho ejagarra che ao. Oĩma che ruvicha. Ha peteĩ kavaju avei. Bueno che ruvicha. Ha tereho ejapo Mardoquéore ere hagueichaite. Eikuaángo chupe. Oficial che palaciopegua. Mardoqueo ere? Upeichaite. Ejapo ere haguéicha, Amán. Ha nde voi eñenkargáta oñekumplipaite upe ere va'ekue. Mardoqueo, pe judío piko? Si, Mardoqueo pe judío, pe ofisiál omba'apóva che palásiope. Pya'ékena tereho, Amán. Oĩma che ruvicha, aháma. Mardoqueo ndajeko. Mba'éicha piko ko'ã mba'e oiko cherehe? Che ningo Amán pe agagita Hamedata ra'y. Ndaikatúingo oiko cherehe ko mba'e. Ko'ág̃a ikatúta ake trankílo porã. Ha'y, ni ndaroviaséi Alfonso guare omombe'u chéve la oikóva. Mba'éicha piko nde, pe príncipe iñimportantevéva, reho remongorre pe judío infelízpe peteĩ kavaju ári? Mba'e piko ike ndéve ne akãme papa rejagarra hag̃ua pe rréi ao? Sí, pe rréi ao. Ha remoĩ pe judío vaguláke. Ha mba'éiko peipota ajapo? Ha mba'éicha piko remongorréta chupe rréi kavaju ári? Napentendéi piko. Pe rréingo la ojeruréva chéve. Mba'éiko peipota ajapo? Nahembyvéi chéve otra kósa. Ha remongorre mante va'erã piko ra'e siudáre pe judío arruinádope? Peẽ piko napentendéi voi, ndajapói rire pe rréi chejuka va'erãmo'ã. Péro nde piko ndetavýma mba'e Amán, nde ndajeko pe remanda guasuvéva rréi rire, ha emañamíntena la oikóva nderehe. Chipa nde rova tavýne kuña. Ha peẽ avei ñembotavy partída. Pekirirĩma chéve, ja nahendusevéima la peje. Nde vyroiterei katu. Ndévente ko ñantoha ere. Máva ótrope piko omomba'eséta pe rréi? Che remante va'erã ningo. Ahecháma la remanda guasuha. Mardoqueo ningo judío, ha ndaipóri ni peteĩ agagíta ipu'akáva'erã hese ni ipuévlore. Reñemoĩ reíma hese, opyrũmbaitétango nderehe pe judío. Pehendumi, amalisia oĩ oúva. Ou mokõi kavaju arigua. Aikuaáma mávapa, Arboná ha peteĩ oficial palacio pegua. Namo Arboná oguejy ikavaju árigui ha ou ko'a gotyo. Príncipe Amán! Príncipe Amán! Ápe aime. Eg̃uahẽ katu. Mba'e notísiapa regueru chéve Arboná? Rey Asuero rembou nde piári. Oime nde ra'arõma peho hag̃ua pekaru reina Ester ndive, ha jaháma va'erã. Reina Ester, ndaipóri ndeichagua. Nde ningo ndevaleterei ha neporãrasa. Ha upe ne koróna ojajaipáramo jepe ndaha'éi jey mba'eve nde rovake. Ajépa upéicha, hermano? Upeichaite che ruvicha. Reina Ester ningo okukuipa porã, ha ndaipóri koróna ni óro ohupytýva chupe. Péro che vale ha che porãramo jepe, lo mímonte nde rova pukúiti, Amán. Oĩ piko algúna kósa nembopire vaíva mba'e? Chembopire vaíva ere? No, tranquilopa. Ndaipóri mba'eve, reina Ester. Epena hénte che rehe, aĩ porãrõ. Nde rovakénteko ha'ete che pire vaíva. Pórke nde nderory ha ndejuketerei ha ndaipóri nderupytýva'erã. Mba'éicha piko aipo che pire vaíta aimérõ nde rógape? Avy'aitépa upéicha haguére, amano. Che ha'e avei kuri nde pire vaiha ko este día. Péro erema haguéicha, Ester rovake oimeraẽnte voi ha'ete ijaýva, pórke ha'e ijuky ha horyeterei rasa. Na'ápe Amán, ejopy chupe un trago. Péro eremína chéve, Ester, mba'éiko ikatu ajapo nderehehápe? Mba'e piko reikotevẽmi? Oimeraẽ mba'e rejeruréva ame'ẽmi ndéve. Che rréino jepe amboja'óne ame'ẽ hag̃ua ndéve. Oiméramo che guerohory rréi Asuero, ajerurénte ndéve chesalvami hag̃ua, ha ani reheja oñehundi che puévlo. Upévante ko la ajeruréva. Rosalva hag̃ua ndéve ha nde puévlope ere? Che ha che puévlo ropyta peteĩ kuimba'e iñañáva pópe, ha'e ndocha'éi orerehe ha orejukapase. Chéngo judía, che karai, ha oĩ ohundiséva che puévlope. Ropyta rire tembiguairãnte, akirirĩtante kuri. Péro amombe'úmante va'erã ndéve, ndeperhudikáta rupi upe ojejapótava. Péro máva piko upe ojaposéva upe mba'e vaiete? Upe ndocha'éiva orerehe ha orejukaséva ha'e hína Amán, ko tekove rova mokõi. Amán? Si, Amán hína. Emañamíntena che ruvicha, mba'éichapa opyta oryrýi osusũ oñemondýigui. Amán? Amán la ndejukaséva ha ohundiséva nde puévlope. Mba'éicha piko che rogaitépe oĩta péicha hova mokõiva ha oñemoĩva cherehe? Amán káusare ojejukapaitéta judiokuérape che ruvicha, ha che ningo judía avei. Che ruvicha, nemandu'áne ha'e hague ndéve oĩha peteĩ puévlo ndojaposéiva umi mba'e nde remandáva. Ijapu ndéve rréi Asuero, umi judío iguápo ha omba'apo jejopy ndéve g̃uarã. Ha'ekuéra ndahekoreíri ha upéicha rupi oñakãrapu'ã ne rréino. Péro ore rojapova'erã Jehová, Israel Jára omandáva. Ha upévare Mardoqueo nosũi Amán renondépe. Ha Amán ou ndocha'eirõ hese ha oñevenga hag̃ua Mardoqueo rehe orejukapase. Mardoqueo, pe kuimba'e che amomba'e va'ekue piko? Upéicha che karai. Rehasáma la raya Amán. Mba'éicha peichaite peve che mbotavy? Che ajerovia kuri nderehe, ndeguapylái. Ni ndaroviaséima. Asĩta okápema. Anína, anína che ruvicha nde pochy. Rréina Ester, mba'ére piko reñe'ẽ vai cherehe pe rréipe? Anína nde pochy chendive, rréina Ester. Ndéngo ne mba'e porãiterei ha araka'eve nereñe'ẽvaíriva avavére. Nde jurúgui ningo osẽ umi mba'e igústova musikapu porãicha. Ha chéko ne rembiguáinte ha ajapo opa mba'e nde reipotahaichaite. Emañamíntena cherehe, rréina Ester, péina ápe añesũ ne renondépe, chéko ndaikuaaháinte kuri nde judiaha. Rréina Ester, nde reikuaa porã che ndajapomo'ãiha nderehe mba'eve ivaíva. Eremína rréi Asuérope cheperdonamínte hag̃ua. Ha'e katuete cheperdonáta nde eréramo chupe. Anína nde pochy chendive, eñe'ẽmíntena hendive. Ndorohechasevéima, Amán. Tereho ko'águi. Anína, rréina Ester, anína chemosẽ, ikatu amano nde nachepytyvõirõ. Chéko peteĩ prínsipe Persiaygua. Mba'éicha piko upéva oikóta cherehe? Chepytyvõmína, rréina Ester. Ndetavýma piko, Amán. Epoi chehegui. Epoi chehegui ha'e ko ndéve. Socorro! Guardia! Arboná! Amán, nde tekove rova mokõi, ni che rembireko piko ndererespetavéima ko'ág̃a? Hi'arive che aime jave ko ógape. Che ruvicha rréi Asuero, ani repensa vai che rehe. Arboná, epe'a chugui pe che kuairũ orekóva ipóre ha egueraha ko kuimba'e arruinádo ko'águi. Che ruvicha, amombe'use ndéve otra kósa tekotevẽva avei reikuaa. Mba'éiko Arboná? Ere katu chéve pya'e. Rréi Asuero, aipotánte reikuaa Amán ojapoka hague peteĩ póste oñemosaingo hag̃ua Mardoquéope, pe judío ndesalva va'ekue. Pe póste oĩ hína Amán rógape, ha ijyvate 22 métro rupi. Pegueraha Amánpe ha pemosaingo upe póstere. Ani pepondera hese. Pepohýi chehegui, che ndajapói mba'eve, rréi Asuero che ruvicha, che retũmína. Reina Ester, Ava piko oimo'ãta péichata hague ko trece de Adar, jakyhyjete kuri ko féchagui. Upeichaite, Penina, mba'eichaitémapa ñanevendesi Jehová Mardoqueo rupive. Ha nde rupive avei. Siertoite la he'íva Penina, ndéngo rréina Ester py'aguasúpe reho pe rréi rendápe reñehenoi'ỹre, ni ndagueroviaséi kuri la ahechárõ guare upéva. Che ndaikuaái ajeroviánepa peichaite peve che Jára Visnu rehe, ha aĩnepa ajapeligra hag̃uáicha peichaite peve che puévlo rehehápe. Rréina Ester, nde remano rire, ore romano va'erãmo'ã avei. Chéve mba'e ojejerure rire aha hag̃ua rréi rendápe, ni mba'evéicharõ ndajapomo'ãi kuri, akyhyjeterei va'erãmo'ã. Upévare, ko'ág̃a osẽmarõ pe léi oprepara va'ekue Mardoqueo, adesidíma oipotaha chehegui judía. Ehendumi, rréina Ester, Peteĩ gérra oiko amo okápe ha oñemoag̃uive oúvo. Mba'éiko la oikóva? Ndaikuaái Penina. Ehomi ehenói Atácpe. Si, aháma. Nara, avy'aitépa ko'ág̃a rejerovia haguére Jehováre. Ha'e ningo oñangareko umi ojeroviávare hese, ha araka'eve ndohejareíri chupekuéra. Ajúma reina Ester, mba'épa remandami? Mba'éiko la oikóva okápe, Atac? Ndoroikuaáiti, péro ani rekyhyje mba'evégui. Oĩ ningo heta guárdia oñangarekóva nderehe ha ndohejamo'ãiva ojehu ndéve mba'eve. Umi judío enemígo ni nopyrũmo'ãi ko palásio. Che ndahecháiva peichaite peve Ñandejára Jehová oñangarekóvo ipuévlore. Hetaiterei oĩ umi guárdia oñangarekóva ko palásiore ha imbareteterei hikuái. Upeichaite, pe rréi omoĩ umi kuimba'e imbaretevévape oñangareko hag̃ua nderehe. Enterovénte ojapo rréi Asuero he'íva ha odefendéta umi judíope. Príncipe Memucán ha Carsená jepe omondo hembiguaikuérape oñorairõ hag̃ua. Hetaitéma ningo peẽ chepytyvõ ha chekonsola ko situasión ijetu'uetévape. Pe rréina Ester, Mardoqueo oĩ okápe ha ohasase ne rendápe. Ha'étama ndéve kuri, péro. Eréna chupe tohasa. Aháta ahenói chupe. Avy'aite piko rohechávo, ajepy'apyeterei kuri nderehe. Che avei ajepy'apyeterei kuri nderehe, péro aikuaa avei umi guárdia oñangarekótaha nderehe. Ha mba'e reikuaa umi ótro judíogui? Ikatúta piko ñadefende hikuái? Ndaikuaaporãiti mba'eve. Péro la aikuaáva hína umi judío opárupigua oñembyatyha umi siudahárupi oñorairõ hag̃ua ñane enemigokuérandi. Entéronte orrespeta judiokuérape, ha amalisia ojekyhyje voi chuguikuéra. Péro oĩ piko oipytyvõtava chupekuéra ha oñorairõtava hesehapekuéra? Umi soldádo oĩmbaitéma umi siudaháre oipytyvõ hag̃ua. Ha pe léi oguenohẽva pe rréi ou porãiterei voi. Upéicha rupi umi prínsipe oĩva umi distrítope, umi mburuvicha ha opa umi omba'apóva rréipe g̃uarã ñanepytyvõ avei. Amalisia ijetu'uvéntema hendivekuéra amo okápe. Upévako pórke hetaiterei umi ñane enemígo oñembyaty kastíllo de Susa ypýpe. Péro aipóva ningo umi judío ha umi oĩva ñande ládo hína. Aipóna, pehendumína, opáma la gérra, osapukáima hikuái vy'águi, ñaganáma. Nara, terehomína ehecha mávapa ou. Bueno, reina Ester. Karai Mardoqueo, ndaipóri ovy'ave va'erã ñandehegui ko este día. Hetaiterei umi ñane enemigo omanóma, ha umíva apytépe Amán ra'ykuéra. Reina Ester, ndaipóri oñembyasýva ko este día palásiope, opavavénte ovy'a joa. Péro Mardoqueo, hemby gueteri heta ñane enemigo ha oĩ okañýva, ha tárdema ñandehegui hína. Mba'e piko ikatu jajapo? Upéicharõ hetáma oñehundi ñane enemigokuéra. Upéva iporã. Péro ñagana hag̃ua jajukapámante va'erã umi oñemoĩvape judiokuérare. Ester, reñe'ẽ jeýmante va'erã rréi Asuero ndive. Rréina Ester, avy'aite piko rohechávo, ha ndéve avei Mardoqueo. Oiméne pevy'aite peẽ ha entéro umi judío oikóva Súsape. Ko kastíllopente voi ojejukáma quinientos kuimba'épe ha umi diez Amán ra'ykuéra omanóma avei. Mardoqueo, mba'e reikuaa umi ótro distrítogui? Ndoroikuaáiti mba'eve che ruvicha. Péro umi judío ojeprepara porã kuri ha oñembyaty umi siudaháre oñedefende hag̃ua. Ha umi mitã ha kuñanguérape katu oñemoĩma peteĩ lugár isegurovehápe. Péro ofalta gueteri peteĩ mba'e che ruvicha. Mba'épa reikotevẽ, rréina Ester? Ejerure katu, ha ame'ẽta ndéve. Che ruvicha, ndaikatuichéne piko ko'ẽrõ rehejami judiokuérape toñedefende ojapo haguéicha ko este día, ikatu hag̃uáicha ohundipa iñenemigokuérape, ha toñemosaingo Amán ra'ykuérape pe póste oñemosaingo haguépe Amánpe, ha ojeprepara va'ekue Mardoquéope g̃uarã? Tojejapo ere hagueichaite. Toñemosaingo Amán ra'ykuéra retekue ha umi judío toñembyaty jey ko'ẽrõ catorce de Adar ohundipa hag̃ua iñenemigokuérape. Mardoqueo, eikuaauka ko léi Susa tuichakuére. Ha upéi tojejapo peteĩ fiésta tuichapajepéva ha entéronte tofesteha vy'apópe. Karai Mardoqueo, opavave judío rovy'aiterei rejupi haguére Amán rekovia. Ciertoite la he'íva Hilquías. Ko'ág̃a nde réra oñemomba'eterei umi judío apytépe. Nde rupive ñande puévlo ojesalva ha ovy'a. Hetaiterei mba'e porã ningo rejapo ore rehehápe. Che diskulpána Mardoqueo hetaite mba'e vai ha'e haguére ndéve nereñesũi rupi Amán renondépe. Ko'ág̃a ajerovia mbaretéma avei Ñandejára Jehováre, ha araka'eve napensamo'ãvéima oĩ vaiha umi mba'e omandáva ñandéve ni nokumplimo'ãiha oprometéva. Oĩ porã Hilquías. Ha ani hag̃ua ni peteĩ judío hesarái ko áragui, oñemondóta mombyryveha peve peteĩ léi. Umi judío oikóva umi distríto oĩva rréi Asuero poguýpe ogueromandu'a hag̃ua ko ára ha ofesteha hag̃ua káda 14 ha 15 de Adar. Káda áño ko féchape oikóta fiésta, opavave ovy'áta, okompartíta oguerekomíva ha oipytyvõta imboriahúvape. Koestedía Ñandejára Jehová osalva rupi ipuévlope. Oikoite ko istória. Ajépa nde, heta vésema alee ko párte, péro ko'ág̃a raẽ og̃uahẽvaicha chéve. Añete la eréva. Ko'ág̃a ha'ete opokovéva ñanderehe pórke jahasa ñaína peteĩ situasión ijetu'uetereíva ha'ekuéra ohasa haguéicha. Siertoite Francisco, ha mba'éiko la jajapomítava? Mba'éiko oikopáta ñandehegui? Ñaha'arõ mante va'erã ningo jahecha hag̃ua mba'épa oiko, ha upe aja káda ansiáno ovisitáta umi ermáno igrupopegua. Upe rire, ansianokuéra roñembyaty jeýta rohecha hag̃ua mba'épa ikatu rojapo. Péro oĩ peteĩ mba'e enterove tekotevẽva jajapo, jajeprepara va'erã jagueropu'aka hag̃ua opa mba'e oúva. Upéicha, mba'épa ikatu ñaaprende Estérgui? Mávapa ikatu he'i chéve? Che. Jahechami Alicia, mba'épa nde reaprende? Ñandepy'aguasuva'erãha, Ester ipy'aguasu haguéicha. Siérto, ha upéicha Jehová ñanepytyvõta avei Estérpe oipytyvõ haguéicha. Oĩ porãiterei Alicia. Péro, mba'éichapa Ester ohechauka ipy'aguasuha? Ha'éngo oho pe rréi rendápe oñehenoi'ỹre, hi'arive ikatúkuri upepete ojejuka chupe. Ha mba'eichaitépa ivale, ha opreparapaite he'i hag̃ua pe rréipe Hamán ojaposéva. Upeichaite, Ester ndaipy'aguasúi rire ojapo hag̃ua opa ko'ã mba'e, ikatúkuri omano avei trece de Adar. Ha Mardoqueo, mba'éichapa ha'e ohechauka ipy'aguasuha? Ha'e noñakãitýi Hamán renondépe, ha siémpre ojapo umi mba'e ombovy'átava Jehovápe, jepeve umi ótro judío ndojapói upéicha. Ñande avei ko'ág̃a ñañemoĩ va'erã Jehová pópe, jajerovia hese ha ñadefende py'aguasúpe umi mba'e jagueroviáva. Oĩ ningo ermáno oikóva ótro lugárpe ohasámava avei heta mba'e ijetu'úva, ha oaguanta hikuái. Mba'ére piko ñande ndaikatumo'ãi avei ñaaguanta? Ha ñanemandu'a va'erã jajapóramo Jehová he'íva, ha'e nañanderejareimo'ãiha, katuete ñanepytyvõta. Ha'etépe ningo Jehová oĩ ñanendive. Ñandepy'aguasuva'erã ñambohovái hag̃ua umi mba'e ijetu'úva. Upévare ko'ág̃a tekotevẽvéntema jajerovia Jehováre. Mba'épa peje ñañembo'éramo? Ikatu jajerure Jehovápe ñanembopy'aguasu hag̃ua ombopy'aguasu haguéicha Mardoqueo ha Estérpe. Oĩ porãiterei, ikatu piko nde reñembo'emi ñandéve? Ndaipóri problema. Gracias.